todos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. En el video de hoy, como ya ven en el título, les voy a estar enseñando con algunas técnicas y algunos trucos, ¿verdad? Algunas aplicaciones que yo utilizo para editar mis videos. Así que si quieres saber cuáles son esas aplicaciones, quédate para ver hasta el final. Y si eres nuevo o nueva por acá, te invito a que te suscribas a mi canal y que le dejes un like si te gustan estos tipos de videos. Ahora sí, empecemos. No, antes no te olvides de seguirme en mi Instagram y comencemos. Para esta aplicación yo utilizo más lo que es cortar y agregar músicas, efectos de sonido. Es más lo que utilizo en esta aplicación. Por ejemplo, voy a poner este video que grabé antes de empezar y voy a enseñarle a cómo, por ejemplo, cortar. Acá, por ejemplo, en la parte que dice lona, pueden poner el efecto de sus videos. Por ejemplo, está el efecto de Instagram, está el de YouTube, de TikTok y muchos otros más, ¿verdad? O sea que son los mismos, creo, pero están en forma de numeritos. Vamos a apretar el que dice 16 2.99, que es para YouTube. Vamos a poner OK y vamos a... Ahí estaba con mi cabello todo desarreglado que fue antes de empezar el video que estuve grabando. Para recortar es súper fácil, es solamente arrastrar un poquito así y ahí vas cortando toda la parte que no quieres. Por ejemplo, vamos a escuchar acá. O sea, la verdad no decía nada, pero vamos a escuchar. Por ejemplo, quiero cortar en la parte que estoy comenzando a grabar y quiero solamente acá. Es solamente arrastrar y listo. Por ejemplo, si no quiero una partecita, me voy acá en donde dice recorte previo, dividirse, y acá voy a recortar, por ejemplo, o sea, voy a dividir el video. Por ejemplo, no quiero que aparezca esto y voy a recortar hasta acá y voy a poner en la flechita de OK y puedo irme acá en la opción donde dice borrar y se borró el video. Va a ser la mente que ahora sí. Si quieres también colocar tu voz así sin que se escuche, o sea, tu voz en off, te vas en la parte que dice volumen y bajas todo el volumen hasta 0. Y ahí está tu video listo. Ay, acá dupliqué. Solamente te vas acá y borras. InShot también tiene muchas variedades nuevas. Bueno, InShot ahora tiene muchas variedades nuevas. Por ejemplo, si descargas la aplicación, puedes jugar con varias cosas, ¿verdad? Varias opciones nuevas que tiene InShot. Y ahora les voy a mostrar también cómo, por ejemplo, pongo efectos de sonido, música. Bueno, para agregar, por ejemplo, efectos de sonido, algunos efectos de sonido yo descargo todo por Snaptube. Pero acá les voy a mostrar que también InShot tiene. Solamente te vas en la parte de música. OK, te vas en efectos. Y acá ya te va a aparecer millones y millones de efectos de sonido que tiene InShot, de la propia aplicación. Qué maravilla eso, ¿verdad? Por ejemplo, vamos a irnos en popular. Tiene bubble, tiene button, tiene también las estrellitas. Súper creativo InShot, y para poner, por ejemplo, tiene también keys. Tiene muchos otros más efectos, por ejemplo, tiene los sonidos de transiciones. Vamos a escuchar bien despacito. Y muchas otras más, por ejemplo, para agregar música. Para agregar el efecto sonido, solamente apretar en utilizar. Y ya se va a agregar. Es bien chiquitito ahí, como están viendo. Pero ahí es como ya se agrega el efecto de sonido. Y para agregar la música vamos a irnos en pistas, mi música, y acá vamos a ver las músicas que tenemos. Como yo lo tengo descargado en este celular, no tengo ninguna música descargada,
no puedo, ¿verdad?, agregar, pero ustedes, por ejemplo, pueden descargar la música que quieran y pueden agregar sin problemas. También como el efecto de sonido en utilizar y ya va a estar listo. Bueno, también otra cosa que tiene InShot ahora, un efecto nuevo, que te vas en adhesivos, te vas en la parte de GIF. En la parte de adhesivos también hay millones y millones de emojis que son súper lindos y son súper útiles, ¿verdad? Por ejemplo, quiero utilizar un GIF en mis videos y voy a poner, por ejemplo, este. Solamente esperamos un ratito que se cargue. El perro comenzó a ladrar. Bueno, ya se cargó el video, salir, y lo expandís así. Después recorta también, así como un recorte normal, como ya había enseñado. Y hay que ir recortas hasta donde querés. A irnos en 16.2.9 de nuevo, en la opción de más, y vamos a poner el video que queremos editar, ¿verdad? Bueno, una vez que haya cargado todo, vamos a irnos en la parte donde dice capa, medios, y vamos a irnos al chroma key. Yo elegí este que es suscribirte, subscribe, y yo por ejemplo voy a poner acá en la esquinita. Vamos a ir bajando en esta parte, ¿verdad?, en la esquina, y vamos a encontrar una parte donde dice chroma key. Vamos a habilitar y desapareció. Es súper simple así, gente. Vamos a poner la opción de OK y miren cómo queda. Súper lindo, ¿verdad? Para descargar el efecto chroma key solamente tienes que descargar la aplicación de SnapTube. Voy a poner el logotipo también acá y puedes descargar todos los efectos que puedes buscar en YouTube y vas a encontrar. También vas a encontrar también los efectos de sonido que se encuentran todo en SnapTube. Por ejemplo, buscas efecto de sonido beep y te va a aparecer y puedes descargarlo. Es súper simple. Perdón. Y bueno, chicos, ese fue el video. Sí, espero que les haya gustado. Si quieres ser youtuber y no sabes cómo, solamente tienes tu celular, descarga esta aplicación de que vas a comenzar súper bien. Si quieren la segunda parte de cómo, comenten acá abajo si quieren la parte 2. Y a esa gente un súper beso. Les amo a todos y bye. Hasta la próxima. Síganme en mi Instagram. Los amo.